Республикӑра Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх пултарулӑх фестиваль конкурсӗн Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи тапхӑрӗ кӗрлесе иртсе кайрӗ. Ку тупӑшӑва наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывӑн Культура министерствипе Раҫҫейри халӑх пултарулӑх ҫурчӗ йӗркелеҫҫӗ. Тӑхӑр регионти вунтӑватӑ ушкӑн 2 миллион тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илессишӗн икӗ кун ӑмӑртрӗҫ. Пӗтӗмлетӳсене Диана Иванова пӗлет. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче чӑваш культурипе, йӑли-йӗркипе паллаштаракан кӑсӑклӑ курав йӗркеленӗ. Унти кашни ӗҫре тӑван тӑрӑхӑн илемӗ, хӑйне евӗрлӗхӗ палӑрса тӑрать. Наци тумӗсен капӑрлӑхне те пӑхса тӑранмалла мар. Фестивале тӑхӑр регионтан вунтӑватӑ пултарулӑх ушкӑнӗ килсе ҫитнӗ. Пирӗн республика чысне икӗ сумлӑ ансамбль хӳтӗлерӗҫ. Иккӗшӗ те пӗрре мар ҫӗршыври тата тӗнчери конкурссенче палӑрнӑ. Халӑх инструменчӗсен Эревет ача-пӑча коллективӗ 40 ытла ҫул ӗнтӗ ӳсекен ӑрӑва тӑван юрра-кӗвве юратма хӑнӑхтарать. Пирӗн чӑвашсен мӗн авалхи, ӗлӗкхи авалхи шӑпӑрӗ, Унсӑр пуҫне какӑр, параппансем, татах ҫапса вылямалли инструментсем унта, бубен унта, маракас пекки пур пирӗн тата. Унсӑр пуҫне, конечно, чӑвашсен купӑсӗ янӑрӗ. Ҫакӑн пек инструментсенче калама вӗренекен чӑвашсем, ачисем вӗсен чунӗпе пуян ача пулса ӳсеҫҫӗ. Вӑл ҫавӑ питӗ паха тесе шутлатӑп. Сувар ташӑ ансамблӗ халӑх пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗ. Ӑна хамӑр республикӑра пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӗсемсӗр республикӑри пӗр чаплӑ уяв та иртмест. Аслисенчен Суварята ансамбле ҫӳрекен ачасем вӗренсе пыраҫҫӗ. Малтан шутлаттарчӗ те хӑш ташшисене илес тесе. Вара алӑ султӑм та пӳрнепе тӗллесе кӑтартрӑм. Паян эпир ташлатпӑр Тӳнкки параппан конкурсра ташлатпӑр ҫӗнӗлле. Иккӗшӗ те вӗсем ҫӗнӗ ташӑсем хальлӗхе. Халӑх пултарулӑхӗпе тачӑ ҫыхӑнса пыракан республикӑсенче культура шайӗ те пысӑкрах. Пирӗн ҫавна лайӑх ӑнланса илсен пурнӑҫ малаллах шӑвасса шанатпӑр. Фестивале хутшӑнакансене Поленов ячӗллӗ Раҫҫей патшалӑх халӑх пултарулӑх ҫурчӗн директорӗ Тамара Пуртова саламларӗ, чӑваш ҫӗрӗ хӑнасене яланах тарават йышӑннине палӑртрӗ. Конкурса пурӗ 278 заявка йышӑннӑ, вӗсенчен утмӑлӑшне суйласа илнӗ. Шупашкарта пухӑннисем тӑватӑ номинацире тупӑшрӗҫ: халӑх юрри, кӗвви, ташши тата фольклор ушкӑнӗсем. Вӗсен ӗҫне сумлӑ тӳресем хакларӗҫ. Кашни районта коллективсем пур, вӗсен костюмӗсем пур, вӗсен хӑйне евӗрлӗх юррисем, ташшисем пур. Вӑл кашни регионта мар, вӑл ҫакӑ вӑл палӑртса тӑрать. Пире ыттисем, ытти регионсем хушшинче мӗншӗн тесен эпир чӑваш ташшине, чӑваш юррине, чӑваш тӗррине питӗ сума суса упраса хӑварас тесе ӗҫлетпӗр. Зонӑри тапхӑрсем ҫӗршыври пилӗк хулара иртеҫҫӗ. Финала тухнӑ 60 ушкӑнран ҫирӗмӗшӗ Культура наци проекчӗн гранчӗсене тивӗҫеҫҫӗ. Шупашкарта пилӗк ҫӗнтерӳҫе палӑртрӗҫ. 2 миллион тенкӗлӗх сертификата тивӗҫнисен йышӗнче Эревет ансамбль, ҫавӑн пекех Удмурт Республикинчи, Саратов тата Челябинск тӑрӑхӗсенчи ушкӑнсем мала тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем кӗркунне Мускавра пулакан гала-концерта хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.